Grant Thornton in India is reshaping values in the profession, contributing towards building a vibrant Bharat. With our path-breaking work in consulting, we are striving to rebuild India of 2030 brick by brick. An India which will be a progressive, sustainable and inclusive economic superpower. Our team has been working relentlessly towards transforming lives at the grassroots level. With our work in agribusiness, MSMEs, startups and infrastructure, as well as in other fields, we have been playing a pivotal role in empowering the communities we operate in. Our experience, acknowledged professional expertise and utmost sincerity in delivering have helped us lay a strong foundation for our work. Here's what our key clients have to say. Less than a year ago, so I've been benefiting from your intensive knowledge and experience in India and also in agriculture sector. Thanks to the intensive experience you have gained through the World Bank and other projects, we are benefiting very much, very intensively working with the GT team. RECP परियोजना और GT के सहयोग से हमको 3 प्रोजेक्ट मिला। पहला प्रोजेक्ट है कि बकरी के दूध के सोप बनाना, दूसरा था कि जैसे घी, दूध और चीज बनाना, तीसरा प्रोजेक्ट है कि जिंदा बकरी की मार्केटिंग करना। इन तीनों प्रोजेक्ट को चलाते हुए कम से कम 700-800 बेरोजगार महिलाओं को रोजगार मिलेगा और साल भर में कम 6 से 7 करोड़ का टर्नओवर रहेगा। और इससे इनकी जो आमदनी है वो काफी बड़ी है, उनका जो जीवन स्तर है उसमें सुधार हो रहा है। The early results from this 1 year of working have just started coming in, and I'm very happy to note that the turnover of these FPCs has actually tripled in this short period, and the potential therefore is very high. So SFAC is also thinking in terms of expanding the program, either into the interiors of the states already identified, or by adding more states into this program. And I'm very sanguine that the expertise of Grant Thornton has manifested itself into success for everyone else. I'm sure that they will be able to demonstrate some good business model from these institutions, which will have the potentiality to get scaled up in future. And with that, we will be able to resolve and maybe reduce the hardships and many of the problems which are being faced by the farming community, not only in our area but across the globe. मैं उनको कांग्रेचुलेट करना चाहता हूं कि उन्होंने बहुत बढ़िया पिछले 3-4 सालों में ये जो हमारे नई कंपनियां बनी है, उन्होंने पिछले साल बहुत बढ़िया काम किया है गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के साथ, स्पेसिफिकली ये टूर प्रोक्योरमेंट में। और उसके बावजूद हर जगह पे जितने मैंने विजिट्स किए उसमें मैंने देखा कि दे हैव वेरी एफिशिएंट बिजनेस मॉडल है। वहाँ की जो क्वालिटी ऑफ उन्होंने जितना अभी तक काम किया है प्रोक्योरमेंट में, उसके बावजूद वैल्यू एडिशन चेन में बहुत सारे सीड प्रोडक्शन में जा रहे हैं। तो इस तरह से दे आर डेफिनेटली, ये जो हमारे प्रोजेक्ट का मोटो है, फार्मिंग में कॉम्पिटिटिवनेस लाना।